Fallen Spiro. Credit to the owner of the video. Usa ka makapasubo kayo nga kahigayunan nga makita nato atong amigo, atong daybody, atong kaila, or mismo sa atong kaugalingon kung mahidangat kini kanato nga mga panghitabo. Busa, for today's video, muadto mig iligan para atinan ang usa ka free diving, safety and rescue training. I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you. O wala gyud damha magsugod na gyud, so unhan ni sa usa ka opening remarks sa atong amigo, atong mentor nga si Bro RJ Ratonel. Good morning sa tanan. Tapos si RJ Ratonel ay tapos karon quick lang. Gusto lang nato i-congratulate sa tanan involved sa community. Ako mismo dili mo ko kasugod komunidad. So thankful ko and blessed ko dahil ano ko sa community ba. Luwan ko sa years na nalayo ko sa mga delikado sa dagat. Ang mga kauban mo natin dali, experience ko sila. Ang head sa Opokiligan, our very own Vice President sa Lanao and Misamis Oriental. Isugato na ako sa masipang palakpak, Steve Ray Cuarto. Ang topic ko ka, ginit ka sa free dive. Gini siya, pamana gini siya. Asuwa gini siya, mga sport fisher gini siya. Itong topic karon. So ako siya gipugos o salong. So nagtas ko mga atang isda. So wa pa lang ibati pagtunga na. Pagtunga na ko, so wala ko, business na ko. Mayroon na. So may gani kaya kung nasalong manispantalan na siya mga kawiran, may wala pa. Wala kita ibali mo dahil risk kayo, delikado din kayo siya. Dapat dahil isa, anong isa? Kung ina siya ayun sa abot sa kunisiling ikaw kung nakainom ka gabi so binaksan na kita ayun din mo sa padalasan yung lawas na kondisyon siya ko pwede ko mamana ayaw ako sudan pwede na tama tinapa ko ayaw mo palagi ako siya sulos kung mag-body mo maimong body 10 meters na ikaw 20 meters for example ikaw ang 20 meters masalog ka sa pinakailalong na dito ka mag-block na ma-on yung limit at tapos mag up ka hanggang kung 10 meters kung saan ko naging sa segno kung siya kabot sa ilalong dapat kung before mo kukuhan mo dive daw sa kung kamuntuha dapat mag-ilaylang inside out inside ilay mong body kaya dapat mag-inform ka daan para makabalo mismo ang imong body kung pila kataman tapos sa kuan galing sa during sa safety for example nablock na yung kauban nagalan na siya yung buwan ay dapat galing sa galing siya diri pwede siya diri sa yaang glass pwede diri then clip kay ang purpose sa clip ay masulot yan diri kay para masadlan yung tubig tapos kandi para di matanggal so ang paglangoy pataas mas comfortable siya kung side by side mo kaya kung mag-anak o mag-feeling pagkakalong tail so ayos siya masakang kaanak feeling dahil so pag-abot sa taas for example naabot na sa taas kaya ka nahulog na anak mo pag-abot sa taas is i-switch dahil yung kamo
Kita diri. Kaya nakahiga na lang siya. From kanin, then switch out, high five, kaya naka-ano na sa timabaw. Pagkauman, mauni mo ang iyang mas, kung nabuman ka mga ibutang sa example, nasa mas, nasa grade, sa yung liog, sa bak, para mas comfortable siya. Pag magtang-tang, di mo na siyang i-blow sa iyang dari sa kilid, so nagdalogar, dari sa kilid, kinain-nerve diya para mabalik siya sa siya. Pag mabalik siya sa conscious mas, kung tayo, no kang ikatalo, pag iyan mo siya mo rin, wala, iyan mo siya mo rin, at ikaw rin mo siya, tawagan mo, breathe, bro, breathe. Pag hindi na galing mo breathe, galing. Okay, I told you like, no response. Ayan na dito, nakita ko ng CPR. Ang sakilo. Oh, lalo. Never magaling, dito siya ipatuloy sa buya. Or kung ang kuan po, for example, dagan mo gadive. Nadagan mo, ang uban, diri, pag-push, gaan na. Isa ga-push, uban, mutabang. Uban, mutabang, i-push po sila sa distance. So, kung kibali, dagan dito mo mutabang dito, na mo pasaka sa iya. So, isa, diri, ganong uban, makamit po sa lubog. Kaya para Kanan mo yung kuno, kana. Kanan mo siya. Tapos sablihan mo yung kuan diri bagba. Tanaw mo ilong. Isod mo kay sikit ko. Beto. Kanan ba? Kanan mo siya. Kanan mo. Tanaw mo yung kuan. Kapag magana siya, kanan tumayo. Kanan siya. Kanan mo. Pag kuan na rin mo, pag wala gyapon pagtanaw ka mo sila nga walay kuan, walay blockage, walay mga kuan sa yang bakba. Ayan din kamu kuan dayon. Kuana. Biar pump. Pump na ka, pump. Depende na. Primero na, may kapito. Primero nimo wala. Ano nimo mo-blow na pug ka. Duha, tulo ba? Wala lang gyapon, pump pug ka. May una ka kuan, pulo na. Paano pug ka? Wala gyapon, i-blow na pud nimo siya balik. Nato na gyapon ana. Tapos wala gyapon, ayan ni gyapon 12. Pump gyapon 12. Wala gyapon tapikon nimo siya, ayan to takilid na pud. Takilid nimo siya. Balik na pud ka sa kapito na pud. Ano na pud? So reverse lang. Reverse magkataas ba? Kung wala mas 12 mo, balik na pud ka sa kuan dito. Pito pump. Takilid na pud nimo siya. Wala gyapon. Bigyan nimo undangan og kuan taman sa mga butong kuan. Pulisyo. Very good. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be fucking sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it
dreams, man, it's hard to be seen. When everybody wants to be king, yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean, got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down, I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it, it's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now, I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down, I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it, it's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now, I won't stop till I wear the crown. Bro. Next one. Very good. Nice. Okay, next one. Good. Uri guys. Tangkok yan. Tangkok dito eh. Power. Nice one. Sige.